Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sedang bersama dengan Ustadz Jamal UJR, Ustadz Jamal Riau. Jangan lupa tonton dan subscribe UJR channel. UJR channel. UJ Riau Channel. UJ Riau channel. Subscribe, like, share, komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini yang sikit-sikit jadi konten nih. Karena kita jalan kaki ya. Jauh itu. Dekat Berapa meter coba sana tuh? 200. Apa? Meter. Apa? Assalamualaikum, halo guys. Di mana kita sekarang? Di Provinsi Sumatera Barat. Tepatnya di Kabupaten 50 Kota. Tepatnya lagi di Arau. Air terjun Arau. Biar tahu kalian ya. Sisi lain. Kami sekarang ini sedang mau berangkat mandi di air terjun. Paham nggak? Kalau paham, alhamdulillah. Ini yang ada di depan kami ini ketua MUI di salah satu kecamatan di Provinsi Riau. Depannya ketua pembina Yayasan Tabung Wakaf Umat. Banyak kesepakatan-kesepakatan yang berhasil ditelurkan dari perjalanan sejak dari Pekanbaru sampai ke Arau ini. Lobi-lobi tingkat tinggi terjadi di dalam mobil hingga Semuanya untuk kemaslahatan umat. ya kemaslahatan umat. Memang tidak salah Ustadz Alnob mengatur posisi peserta mobilnya di mana. Jadi memang luar biasa ketua kita itu, pandai dia mengumpulkan orang-orang yang vokalis ini kan di satu mobil hingga banyak keputusan-keputusan. Biasa ini di atas ini biasanya, kok turun ke bawah dia.